лераме бусулба нах, элча дукха везаш хилла болуш болу бусулба нах, элчан цӀарца цхьа совгӀат дан лаьа вайна шуна. ЧӀогӀа мехала совгӀат ду иза, чӀогӀа беркате совгӀат ду иза, вай шега чӀогӀа хьашт долуш совгӀат ду иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀу долчу къематдийнахь, оцу доккхачу халачу дийнахь, массо а меттехь, цу дийнахь шух шена тӀех герга хин верг, дуьнен чохь шена шух дукха салават диллинарг ву шуна. ПӀераскан дийнахь а, пӀераскан буьйсанна а шена салават диллинарг, Дала бӀе хьашт кхочушдина ма ду цунна. ЛадогӀалаш, вежарий, سبعين من حوائج الآخرة. 70 эхартан хьашт хир ду шуна. Вай дехаш Ӏаш долуш, ма хийла пӀераскан буьйса йогӀу вайна, ма хийла пӀераскан де а догӀу вайна. Ма хийла хьашт ду-кх вай дуьненан а, эхартан а, вай са а туьйсуш, Дала кхочушдийр дацара техьа бохуш. ПӀераскан буьйсанна, пӀераскан дийнахь пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салаваташ даьхкинчунна 100 хьашт Дала кхочушдеш ду, 70 эхартан хьашт ду хьуна, وثلاثين من حوائج الدنيا, 30 дуьненан хьаштах Дала хьан кхочушдийр долуш ду хьуна, элча аьлла ваьлла кхочушдийр долуш ду, шеко яц. ХӀинца хьовсалаш кхидӀа. ثم يوكل الله بذلك ملكا. ТӀаккха ахь диллина долуш долу салават дуй, Дала цхьа малайк дуй, и векал дой, шен каш чу догӀур ду хьуна и салават дахьаш. СовгӀаташ дахьаш шу дан кусаме муха вогӀу? Цу кепара шуьгара совгӀат дахьаш, Дала шена декхар тӀедиллина малайк догӀур ду хьуна шен каш чу. Оцу малайко шега вуьйцур ву шуна, шена салават диллинарг, цуьнан цӀарца а вуьйцур ву, цуьнан ден цӀарца а вуьйцур ву, цуьнан цӀийнан хьенан горах ву иза аьлла а вуьйцур ву, цуьнан тайпанан цӀарца а вуьйцур ву. Кхин хӀун доккха дозалла оьшу хьуна? Делан элчане Делан малайко, хьенех кӀант, минех, хӀокху цӀийнах а волуш, хӀокху тайпанах а волуш, я РасулаллахӀ, хьуна салават дуьллуш ву-кх. ТӀаккха хӀун до элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀайчу тептар тӀехь шен гергахь дӀа а яздой, сацадо ша и салават боху. Кхана къематдийнахь хӀун дийр ду цо тӀаккха? Тептар ма ду Делан элчанехь, ахь дуьнен чохь салаваташ даьхкина, дӀаяздина къематде даллалц, кӀай тептар тӀе элчано сецош ду-кх и малайкаш шена хьадеана долуш долу совгӀаташ. Хьавола хьенех хьо, хьавола минех хьо, дуьнен чохь хьо шена дуккха а салаваташ дохкуш вара, хьо шен гергахь хьакъ ву бохуш, элчан гергахь хир ву иза, элчан гергахь верг цхьанне а халонехь хир вац иза, цхьанне а баланехь хир вац иза, цхьанне а сингаттамехь хир вац иза. ТӀаккха баккхийчу Ӏилманаха хӀун боху, юкъараллехь йолуш йолу проблема эр ду-кх вай, общественная проблема бусулба нахана юкъахь. И дӀайоккхуниг хӀун ду шуна аьлчи, гӀайгӀа, сингаттам, бала, ун, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха салаваташ дахкар ду шуна аьлла, элчано вайна хьехна хилла долуш долу дарба ду-кх иза. И дарба хьаэца, яра совгӀат хьаэца, кху тӀехь чекхдевлчхьана Дала мукъалахь декъала хир ду-кх вай.